Belai belai kheno sarik kaham jotono. Ang tini live o ma phaikha. Tamo hinmale belai kheno salnwi saltamni simi chini bwkhao kaisa kha dujak. Thangnai 13 tarik January o je kaisa incident wngkha, abo tabuk sara Tripura o no joto abono twiwi chorcha choli tongo. Belai kheno abo kaisa important, belai kheno ekta sentiment issue. Belai no abo sentiment issue hai se. Chikon makon kok ya abo. Uansugwi naidi takhurok bukhurok, chwng aswk salpotino chwng andolon khai phaikha, chini borokni bagwi chirikhogwi phaikha, and amoswk khe chini borok sacrifice khaiwi, andolon khaiwi, chini dophani bagwi kok sai phaimani. Tini o koyek dino chini dopharok khoroksa phano o bisoyni twi kok sanai kwrwi, and ang bo haino saimanya. Tini phungo saimankha, and tini phungni simi chini chorcha cholikha, obono twi meeting achukha mar mar, and miyani salo to kaisa team bo rohorjakkha, jeta a bisoyni twi thana rogo FIR khaina bagwi. Tini ang live o phaimani oboni karon, aboni uddesho wngkha obono takhurok bukhurok. Thangnai 13 tarik January o chini khoroknwi Tiprasa youths ICFAI University o porio borok, khoroksa Mandaini tei khoroksa Kanchanpurni, Kanchanpurni Angel Reang, Mandaini hinkha khe Abhijit Debbarma. Borok khoroknwi borokni gari bai Circuit House bwskango jephru Mukhyamantri Biplab Kumar Deb ni convoy escort je gari phaiphru side sanphru hothat sake damrok chamrok wngwi borokni gari hothat khe off wng thangkha lama kwcharo. Aboni yagulo borok start nawi lama side khaimani yagulo, garino side khaimani yagulo traffic police officer de wngkha, bo rank ni wngkha saimanya, omo swkla saimankha boni bumung Kishore Bonik hinwi. O Kishore Bonik ni netritwe traffic police officer de wngkha, bo constable de wngkha, boni netritwe tei khoroktham constable tongkhana, bo officer phano tongkhana. Borok khoroknwino a jagao borokni license, garini documents jotono segwi naisikha and borokno bukha, gali galas khaikha, duniyani jotoni sai sitra gali, jotoni sai bukhuk sitra borok hinjakha a dino. Hinjakmani yagulo borok abo bai simi pailiya, traffic police ni je head office Astobol Moidan ganao je Polestar Club ni bwskango norok jotono saimano Lake Chomoni bazaro ganao Poribohon Bhavan ni ganao traffic police ni a jaga kaisa office tongo. A jaga tlang thangwi je room o CCTV camera kwrwi, a room o tlangwi borokno third degree torturing khaikha, bukha, emon khe bukha borokno hospitalize khairikha, and borokni private part o je jagao chwng normally tongkha khe chwng romna phano se a jagao chwng obongo. A part o borok lathi rikha, kick khaikha, chest o khaklabo bukha, tini hospitalize wngjak. Very serious, amswk injury wngkha, boni belai kheno tabuk treatment choli tongo, serious treatment choli tongo. But treatment cholakalin chwng saimano, chwng bo haino onek patient rokno twlangwi hospital rogo twlangwi thango saimano. CT scan khaikha hwnkhe only 1 to 2 hours and more than bisi somoi nangkha khe 12 hours nangnai boni report manani. But oro bo haino borok rajniti khlai tongkha je 12 hours nangthani, but 1 hours nangthani, tini already 3 days wngna thang tongo. 13 ni dipor jorani ghotona, 14, 15 khwna phunga khe 3 din wngnai, 3 days wngnai almost. takbo report porjonto rijakya. And abo sobche achanok bishoy ya, sobche achanok bishoy wngkha traffic police ni je kormochari tongnai, je borok rok Angel Reang bai Abhijit Debbarmano bunai, borok khoroknwi ni against o Kishore Bonik ni netritwe thana o FIR bo khaijakha, NCC thana o. Bubo bukha, and taisa borokni against o case bo file khaijak. And tini kaham khe clear khe chwng sai mankha je chini team je rohorjaknai rok case khaina bagwi borokni case no yachagwi naya thana, register khaya, bokor sokor kok sawi o case no dama chapa riwi laite teke borok lai thanani bagwi chaitok lai tongo. Wansugwi naidi takhurok bukhurok, age CPM ni molo je wngwi tongmani tabukni BJP bai bwswk le phermung tong. There is nothing a single difference with CPIM government and the present running government. So, discrimination o 70 bosoro poriskar khe nukjakha abo party bai ya. It is almost, it is already an community, communal basis wngwi tongo. Kaje o bisini twi chwng sal potini chirigwi tongo. Aboni yagulo chini Tiprasa rok takbo kwtal kwtal party khulok laiwi, motha khulok laiwi, chini je unity no thansa no dongso khlaina bagwi, nosto khlaina bagwi chaitok tongo. Srapsa Patal Koina chirikhokha, and now recently Kanchanpur o kaisa, miya ni salo, miya horo ang kaisa oko sarik bwkha kaisa nukha, je kaisa party announcement wngmani. So tini chini o borok rok khoroknwi je bujaknai, je bunai borok rok, je traffic police kormochari je tongnai, Kishore Bonik ni netritwe je tai khoroktham borok je char jona je involve tongnai rok, borokno jodi immediate chakri ni terminate khaiya hwnkhe, immediate jodi borokno arrest khaiya hwnkhe, at least 6 years ni bagwi borokno jodi jail o daya hwnkhe, chwng kintu siring tongglak, brihottor kotor andolono ma thangnai, nangkha hwnkhe onirdisto kalini bagwi chini ADC no chwng general ni bagwi boycott khai rinai. Obo chwng joto Tiprasa rok toyar ma tongnai. Jodi omo sungno borok omo hai khai tongkha hwnkhe, recognize terrorist hai ble obo. Je somoi BJP IPFT sorkar phaikha, CAA ni birudde chwng jephuru andolon khaio, chini TSF bo jephuru andolon khaio, Dosramo, Madhab Bari o, loge loge no chwngno firing khai, guli khai, injured khai rikha. Nai nai di takhurok bukhurok. And tabuk bo haino salpotino accident khai bwthar tongo. Accident khai bwtharmani yagulo bo haino oboni kunu news tai update maya, arrest de khaijakha, punishment de khaijakha, aboni kunu chwng update maya. And aboni pisone bo haino kaisa kaisa chokranto tongo. Obo 100 to 100% obo sure, obo ang biswas tongo, obo kaisa chokranto ni bisingtwi obo choli tongo, omo hai ghotna khaina bagwi sara Tripura rajyo o. Kaje je recently 13 tarik ni je ghotna no twiwi